Kubwanje baby girl, jewe ntawe ukuruta, niwe kila time jewe nguma nibuka, kuko uburandahabuka turi kumwe no guruka, niwe unyibutsa guseka. Je ndagukunda atagukeka, no muri future niwe shaka, eka no muri kiya muzokurata. Kuri jewe ufise icata, ubu ntabwo ari tag love swero yaririmba, ni true love ije kumara intimba. Rukundo rwanjye ushaka, nzogukunda gushika mfise igishika co kubona twandikwa. Guma mfise ama stress, mbona wewe utari fresh. Baby girl, we mukari uko ntubigenza uko. Chéri, utapfuka. Aya, kwanza banza udekura. None ko wagize ibintu, kwanza banza urabe urwo rujipo waje wambaye ukungene rureha, wibaza yuko wari waje muri ya makorale yacu. Nkaca ndagukora ko uka wibaza erega ntituri gushikina gisaza jewe nawe. Mbe wabaye gute? Mbega ndakubaza, ijipo ndende ntiduga? Ikindi naco, erega ndi umukobwa, washaka unkoreko nce mpita nemera. Wewe yewe byaragoranye, uzoca ugenda uravuga ko jewe ndi maraya, ahubwo niwe wasamaye. Iyo wumva sindakurusha ingufu. Tuvuga rero ni jewe nasamaye? Ni wewe nyene. Il faut corriger. Tugende rero nkosora. Kutaza. Reka tugende ntitubike.